Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i sim Lai Siangthote i et ciangin ah, Salan Lai Siangtho sungah nang kong phawk kei leh ka lei toncip ta hen ci-in ah, hih Salan at pan ah Pasian a phawkna thu na gen hi. Bang hang hiam cih leh, amah in ah Pasian ii vangliatna thei, Pasian it mahmah, tel mahmah ahih manin, hih Pasian pen a tawntungin phawk ning ci-in ah a phawk nopna lungsim a pulakkhia hi a, nang kong phawk kei mah leh ka lei toncip ta hen ci-in ah a ci ngam ahi hi. Hih pen upna pulak ngamna ahi hi. Tuni eite khat ciat in ah hih bangin i upnate i pulak ngam hiam en dih ni. Tua khit teh Lungdamna Lai Siangtho sungah mi phaknatna a ngah mipa, phaknatna a nei mipa khat in ah Topa Jesu mai-ah khukdin in ah thu ngen hi. Nong damsak nop leh hong damsak thei teh ci-in ah upna takpi tawh ngen hi. Tuni in ah upna ii thupitna en dih ni. Phaknatna a ngah mite pen tua hun laitakin ah Judah mite lakah, mi lakah pai thei lo in ah, mite in ah amau a muh khak leh suang tawh deng ahi zongin cilphih cip a nei ahih manin, mite lakah pai leh kibawlsia ahih manin ah, amaute in ah mite zong phak hi cih a theih nadingin unclean ci-in ah lai khat suang in ah tua lai tawi a, mi hon lakah pai ciangin ah, kei a siangtho lo mipa hi, ka gei-ah hong pai kei un ci-a a awng pa hi. Tua bangin ah haksatna a thuak, sih le nuntak pen a kilamdang lo khat in ah mite ii simmawh bawlsiatna a thuak mite ahi hi. Tuni in ah eite lak zongah tua bangin ah haksatna a thuak, a si nuam zaw phial zong i om thei ding hi. Ahi zongin ah tua mipa in ah upna nei ahih manin, Topa Jesu a pai lam a theih ciangin ah, mualtung panin ah hong kumsuk khit ciangin ci, Topa Jesu a pai ding, mualtung a pai ahih manin hong kumsuk leh koi pan gak ding, koi a kimu ding ci-a aman ngaihsun khol in ah, tua panin ah hopih dingin ah kithawi hi. Ahi zongin ah a thu khat in ngaihsun lehang, midang khat in leh tua pan kihopih leh suang tawh kideng ding, pangbetna thuak ding, ahi zongin ah tawng ding, ahi zongin amah in ah, hih mipa in ah kei hong damsak thei ding hi ci upna nei hi. Tua ahih manin ah bangbang leh zong tawng lo ding cih thuak ngam in ah upna tak tawh a mai-ah va pai in ah va khukdin in ah, nong damsak nop leh hong damsak thei teh ci-in ah, hong siangsak thei teh ci-in ah na ngen hi. Tua in ah upna ii thupitna hi. Tua bangin ah upna tak tawh a va nget ciangin ah Topa Jesu in zong bang ci hiam cih leh kong damsak nuam hi ci-in ah damna pia pai. Tua in ah kha damna le lungsim damna, pumpi damna, tua a nih in ah va pia in ah khut panin ah lomtaw in ah pai in ci-in ah a natna pen damsak ziau hi. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat in ah kei dinmun bangah om ka hiam? Topa Jesu kiangah tua bang upna takpi tawh thu ka ngen ngam hiam? I hunte a pelem dingin ah thu i nget ngam kul hi. Gentehna in ah i geelna khat om leh thu ngen ding, ni khat khi tua ah khin le ci lo khin pah ding. Misa kah den ding cih leh, pawlkhatte in ah misa a kah dente pen a man hi lian manin ah misa a kah den, a kikhawm den sa hi. Thungente zong sep dang ding om loh manin ah thu a ngensak hi. Tua hi peuhmah lo in ah a sep dang ding pen Pasian thungetna thupi sa ahih manin nambat khat in koih ahih manin ah tua bangah hun a pia zo hi. Tuni in zong hih phaknatna a neipa in ah Topa Jesu in pia thei hi cih thei takpi, um takpi ahih manin ah amah in va pai ngam hi. Eite in zong upna i neih leh tua pan ah i zuih ngam takpi ding a kisapna thu i thei hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in bang ci, siampite kiangah va kilak in ci, va kivelsak in. Tua hi leh tua a damna theih ciangin ah na sian khitna thu teci a suah theih nadingin Moses thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in ci. Lungdam koh biakpiakna ding zong a kisam ahihna thu zong hong theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah i kisapnate Topa Jesu kiangah upna tak tawh len in ah ngen ding, i ngah ciangin zong lungdam koh ding a kisapna thu zong theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah Pasian tungah Topa Jesu tawh upna muanna kip a nei a thungente i hih zawh nading le i ngah thuphate tungtawnin lungdam a koh zo dingte i hih zawh nading hanciam ni. Topa i zawh nading lai biak Topa Pasian in i mimal khat thupha tawh pang ta hen. Nakpi takin ni.